Pamiarsa, PLN UP 3 Bali Utara sampun sayaga daweg tanggal 18 Desember ne lintang antuk mastikayang kasiagayan pasokan listrik nyanggra Nataru. Parikrama inucap antuk mastikayang suplai listrik mamargi antar salami pakeling sane ketah kapanggih panincapan konsumsi energi. Putu Agus Cipta, Asisten Manajer Jaringan Distribusi UP 3 Bali Utara, mastikayang pasokan daya aman tur andal, PLN sampun ngamargiang asesmen ring sawatara genah, rumasuk genah-genah pakeling Nataru ring Buleleng. Lianan punika, dasan personel sane sayaga 24 dauh taler sampun kasiagayang. Saha ring kawentenan piranti miwah kendaraan operasional, samian kapastikayang sayaga antuk ngemit pasokan listrik tetep aman. Yang memang harus kita jalankan, yang memang titik-titik keramaian akan menjadi perhatian lebih, ya, sehingga jangan ketika ada gangguan ataupun lain sebagainya penyebab padamnya listrik, kami harus sudah tahu harus seperti apa. Nah, itu kita support dengan sistem yang lebih baik untuk daerah-daerah keramaian ini memang kita support sistemnya yang lebih handal. Lianan punika, PLN UP 3 Bali Utara taler nincapang prakanti sareng pemerintah daerah, TNI, Polri, saha Badan Penanggulangan Bencana Daerah antuk nampenin potensi bencana alam sane ketah kapanggih ring panguntat warsa. Pinaka panyarengan krama, PLN ngaptiang krama antuk nglapor yening manggih pikobet jaringan listrik, nglintangin aplikasi PLN Mobile utawi aparat pemerintah sakadi perbekel tur lurah. Ring pamargi inucap, PLN UP 3 Bali Utara ngaptiang sida ngemit stabilitas energi salami pakeling panguntat warsa. Yasri Yuli, Bali TV.